O pek güvendiğiniz Osman Bey'in adaletinin terazisi şaşar. İşte o vakit cümleniz gelse durduramazsınız bizi. Atlar! Kim varsa ezip geçeceğiz. Andolsun ki onları dar ağacında sallandıracağız. Hanım bu topraklara döküldü Turgut Bey. Bu burada kalmaz. Gayrı sana müsamaha yoktur. Tutuklanacaksın. Vekilin çıkması yakındır. Ofelia'nın ölümü benim elimden olacak. Ama evvel konuşacak. Girmeye çalıştığım bu topraklar senin gibilerin leşleriyle dolu. O pek güvendiğiniz Osman Bey'in adaletinin terazisi şaşar. İşte o vakit cümleniz gelse durduramazsınız bizi. Atlar! Kim varsa ezip geçeceğiz. Aktemur kim etti bunu? Öktem Bey'in kızı. Al çiçek. Marta! Seni gökte ararken yerde buldum Marta. Benden ne istiyorsunuz? Ofelia'yı da, Osman'ı da öldür. Osman saraydan çıkınca ölecek. Öktem Bey. Eğer iftira değil gerçekse o vakit kelleni keser o bana asar. Adil olduğumuzu bilip adaletimizden vururlar. Andolsun ki onları dar ağacında sallandıracağız. Oğlunuz Alaaddin, imparatorun düşmanlarının elinde. Kim yaptı bunu? İmparatorun kızı, Ofelia. Eğer benim evladımın kılına dahi zarar gelirse hepinizi yerle yeksan ederim. Ne ben düşman elinde esir kalırım ne de babam sizin tuzağınıza düşer. İmparatoru zehirleyip Ofelia'nın üstüne atmak isterler. Bize bu iftirayı atanlar oyunu çoktan kurmuşlar Turgut Bey. Bu devlet kuracak deyu. Biz bedel öderiz. Bundan gayrı adaleti pusatın sağlayacaktır. Halklar! Osman küffarın sözüne kana kana iç savaşa girer. O zaman bu durumda Öktem Bey'i bana teslim edeceksiniz, öyle değil mi? Osman Bey yoktur. Bizim Altın Hatun'la görüştürelim. Kime hizmet edersin bilmem. Ama karşıma çıktığı sürece sizin kökünüzü kazıyacağım. Yolu ak olan hiçbir daim zorluktan çıkmaz. Ayrı meydan bizimdir.